Уӕ изӕртӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм ныфсмӕ ис уӕ иу уарзондӕр алӕвӕрд кӕй у. Абон алӕвӕрды хайад райсдзысты дыууадӕсӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ, уыдон фӕдих уыдзысты дыууӕ командӕйыл ӕмӕ уын уӕ изӕр цымыдисон сараздзысты ӕввахсдӕр бабадут уӕ телевизортӕм ӕмӕ райдыдтам нӕ хъазт. Зынаргъ телекӕсджытӕ, райдыдта налӕвӕрд. Налӕвӕрд хайад исынц дыууӕ командӕйы. Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Нӕ дыккаг командӕ та? Нӕ фыццаг командӕ у тӕрхъустӕ, нӕ дыккаг командӕ арсӕ мӕ базонгӕм сӕ хайадисджытимӕ. Мӕ ном хуыйны Дана, ӕз дӕн Чыбыртӕй. Мӕ бабушкӕн йӕ ном хуыйны Фатимӕ. Цытӕ фӕразын байдыдта бабушкӕимӕ? Пирожкитӕ саразын байдайӕм. Мӕ стӕй куы саразын байдайӕм, уӕд ахизын байдайӕм ӕддӕмӕ. Мӕ паркырдӕм асӕмбӕлдӕн. Хъусдарӕнтӕ дӕр мын балхӕдта ӕмӕ мын ноджы ма балхӕдта иу гыццыл коляскӕ. Мӕ куыстырӕм исӕт хъумӕ сой. Дохтыр. Цӕмӕ? Цӕмӕ? Утхъӕмӕ искӕмӕн баххуыс кӕнын, уӕдта ма рынчын у. Илисты кӕнын. Мӕ ном хуыйны Владик. Мӕ куыстырӕ тоцыдзынӕн. Мелича. Цӕмӕ? Шамай искӕл бандиттӕл чахсын. Садикы тыххӕй ма мын радзурдзытӕ фӕразын байтауз. Занятитӕ ныв кӕнӕм бӕлас. Бирӕ ӕмбӕлттӕ дын дзи. Мӕ дзиуы бохсдӕр ӕмбӕлттӕ дын чи? Марат. Мӕнӕн хуыйны Мадинӕ, ӕз мӕ мадӕн хуӕссынгӕнӕн куыста иунӕгцой. Ам та цытӕ фӕаразыс? Мӕнӕ садикмӕ куы ӕрбацӕуыс, цытӕ фӕаразыс? Казинимӕ, мӕ подругаимӕ. Дӕ ном куыд хуыйны? Тимур. Куыстырӕт та цӕудзынӕ мӕнӕ. Нӕ зоныс? Мӕнӕн хуыйны Мага. Цал азы дыл цӕуы? Ӕхсӕз. Ӕхсӕз азы бӕлттӕ дын исы. Хӕдзар дын мӕ симӕ хъазын байдос. Радзур ма, куыд ахъаз, иу тынгдӕр дзы кӕй уарзыс? Ме мбӕлттӕй. О. Мӕ цӕмӕй хъазын байдаут? Мӕ ном хуыйны Мурат. Цытӕ аразыс хӕдзары? Стъол сӕрсын, мӕ къухтӕ ӕхсын. Магазинмӕ нӕ уайыс? Магазинмӕ нӕ уайыс? Магазинмӕ иунӕгӕй дӕр цӕуын. Иунӕгӕй дӕр цӕуын байдос? Ды уже стыр лӕппу дӕ, хо? Куы сыстыр цӕудзынӕ? Футболисттӕ. Цӕмӕ? Уарзын буртӕ къозын. Мӕ ном хуыйны Сосикъызтӕн Хубаев. Мӕ та цӕудзынӕ? Военный. Ды дӕр ма мын зӕгъ, дӕ ном куыд у? Мария. Мария хуыйныс. Мӕ дӕ мыггӕгтӕ кӕмӕй у Мария? Котаев. Котаева дӕ? Мӕ ном хуыйны Къоста. Дӕ мыггӕгтӕ? Кукуйтӕй. Хетӕгкаты Къостай дӕр зоныс? Зоныс, чи уыди Къоста Хетӕгкаты? Фыссӕг. Исты зоныс йе мдзӕвгӕтӕй? Радзур ма мын исты. Фестрайсымӕлӕгау, нӕхцӕфунайдӕхимӕ ӕвскуфхецау, пазахсӕндӕмӕхи, цӕттӕ дӕхезӕндар, тагъд ескъоламӕ ӕнӕзивӕг кӕвай, хӕдзар бынӕттӕбӕл зундамонӕгмӕ косӕ, зӕгъӕвиу кӕндзӕлдӕ хъӕлдзӕгӕй космӕ базойлӕгӕн. Дӕ ном куыд у? Мирзабек. Дӕ мыггаг та? Мирзабеков. Уӕдӕ базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ дӕр. Ныр та у нӕ фыццаг раунд, кӕцы хуыйны Уыци-уыциутӕ. Хъазӕм уыци-уыциутӕй. Нӕ йӕ фехъуыстон тынг хъӕрӕй мӕм нӕ зӕгъ. Ис дыууӕ стыр къусы сӕрӕн, джунгли Африкӕйӕ цӕрӕн сырддоны йын фенӕн ис, даргъ фындзыл фӕкӕнӕм дис. П. Пыл загътой командӕ Арс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Базон-базон уый та циу? Нӕу зын базонӕн ӕниу, у фӕлмӕн, хӕрзад, хӕмпус, вӕййы сау кӕнӕ та урс. Нӕй ӕнӕ уымӕй хӕрӕн, бирӕ тых дӕтты дӕуӕн. Ту. Дыууӕ командӕ дӕр ын йӕ дзуапп рӕстӕгыл базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Тӕрхъустӕ. Алкӕй уынынц, сӕ кӕрӕдзи нӕ уынынц. Цӕстытӕй. Цӕстытӕ загътой командӕ Тӕрхъустӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Сарызта хӕдзар тынӕй, къуымы ныр кӕны фынӕй, тынтӕ йын ӕрхӕссынц хӕлц, бындзытӕн нӕ вӕййы бӕрц. Хӕрвалы. Хӕлуарӕг загътой командӕ Тӕрхъустӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Цъӕх у ӕмӕ хӕрӕг нӕу, къӕдзилджын у ӕмӕ булкъ нӕу, тугдзых у ӕмӕ бирӕгъ нӕу. Уӕры. Уӕры загътой командӕ Арс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Зӕхх ӕндавын ӕз мӕ тынӕй, зӕрдӕ байрайы мӕ уындӕй, дисыл адӕмты ӕфтауын, хъазгӕ-худгӕйӕ рӕвдауын. Ӕз фӕскъӕвда зӕхмӕ ркӕсын, цинад амондӕм ӕрхӕссын. Хур. Хорз хъазынц уӕ командӕ дӕр, тӕрхъустӕ загътой хур ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Дыууӕ командӕ дӕр тырнынц, цӕмӕй бацахсой фыццаг бынӕттӕ. Уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, ныр та у нӕ дыккаг раунд, кӕцы хуыйны хинӕйдзаг фарстытӕ. Адӕймаг цӕмӕй хъусы? Хъустӕй, цӕстытӕй ӕви къухтӕй? Къухтӕ. Хъустӕй загътой командӕ Арс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Байраг кӕй лӕппын у, бӕхы, сӕгъы ӕви хӕрӕгы? Бӕхы. Мӕ фарстыл мын кӕронмӕ дзурын дӕр нӕ бауагътой, тынг тагъдӕй базыдтой, фӕлӕ йӕ дзуапп раст уыдис командӕ Тӕрхъустӕн. Йӕ кӕрцыл судзинтӕ цы цӕрӕгой хӕссы, уызын, мыст ӕви гӕды? Уызын. Уызын загътой командӕ Тӕрхъустӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Йӕ лӕппын йӕ хызыны чи хӕссы, арс, пыл ӕви кенгуру? Кенгуру. Мӕ фарст мын кӕронмӕ дзурын дӕр нӕ бауадзынц, дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арс. Хорз ахъазыдыстӕм? Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд, кӕцы хуыйны ныв кӕнын. Зонут ныв кӕнын? Ныр та сӕ бафӕлварӕм, куыд дзурынц ныв кӕнын. Ӕнӕ дзӕбугӕй хӕдзар саразы, куы суазал вӕййы хъарм бӕстӕм атӕхы. Нӕ раунд ныв кӕнын йӕ дзуапп уыдис цъиу. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Тӕрхъустӕ. Фӕцис нӕ раунд ныв кӕнын, ныр та у нӕ раунд базон, базон. Ацкъупп йӕ мидӕг цыдӕр издӕрӕй нӕ зоны, фенон ӕй дзы, ныккӕсона. Уый хъахъхъӕны хӕдзар. Бӕм байда хӕдзар ӕмӕ хъахъхъӕнын байда хӕдзар. Цӕуы. Атымбыл у татымбыл. Ха, мӕ фенӕм йӕ ба. Старӕй нӕ зоны. Куыдз! Куыд загътой командӕ Арс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ныр та у нӕ иннӕ раунды эстафетӕ. Райдыдтам! Дыууӕ командӕ дӕр сарӕхстдзинад тынг хорз равдыстой, тынг хорз рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арс. Хорз ахъазыдыстӕм эстафетӕ? Уӕдӕ цӕй, ныр та хъазын кӕнӕм нӕ ахуыргӕнджытӕ, хъазын сӕ кӕнӕм. Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у ахуыргӕнджыты хъазт. Райдыдтам. Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕйы ахуыргӕнӕджы дӕр, фӕлӕ рамбылдта командӕ Тӕрхъусты ахуыргӕнӕг. Хорз равдыстой дыууӕ командӕ дӕр сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад дӕр. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, ныр та нын у финал. Финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ. Уый хъуамӕ командӕтӕ базоной. Нӕ дзырд уыдис тых, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ Х, ныффыстой йӕ дыууӕ командӕ дӕр раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Тӕрхъустӕ. Тынг хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр, налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, цӕй ӕмӕ сын базонӕм сӕ хыгъд. Фыццаг нымайӕм командӕ Тӕрхъустӕн сӕ хыгъд. Нымайӕм тӕрхъустӕ, нымайӕм. Иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, Фараст. Фараст сты тӕрхъустӕ. Ныр та нымайӕм командӕ Арсӕн. Нымайӕм. Иу. Дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз. Уӕдӕ рамбылдта командӕ Тӕрхъустӕ. Нӕ абоны хъазты рамбылдтой командӕ Тӕрхъустӕ ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕ Арс дӕр ӕвзӕр нӕ хъазыдис ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Уыйадыл нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, алкӕй зӕрдӕты дӕр уӕд цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.